Gede ya. Gede. Cus. Oh, ini bayinya guys. Ini bayam. Kemarin aja nih beli lauk. Ini lodeh. Bayam dan lodeh. Oh, kayak Kismin. Kalau Kismin pulang. Itu kenapa kulitnya ditaruh di situ, emang buat apaan? Di blender. Ini buat muka cakep. Kulitnya cakep. Buat niat. Nggak usah mahal-mahal, pakai kulit paya aja jadi bukan ya kenceng. Tuhan. Bisa juga buat ketek. Nggak bau. Dasar deh ibu-ibu inian guys. Ibu-ibu rempang. Ini mau lihat ini dulu ah. Saya kena, saya gantung. Ini apa nih? Ini apa jengkol? Oh, ini mah terong ya. Mata gue gimana sih? Saya tatuk. Ini apaan sih begini? Apa RT? Aku sarapan dulu. Ini sampai. Ini apaan? Ayo Pak, beli apa Pak? Apaan dia apaan? Aku nih goceng nih. Iya nasi. Ini goceng. Ini PP nasi. Nasi. Nasi 1,5. Aja. Kayaknya tinggal nendok doang di rumah. Enaknya itu nih apa sih? Teri. Nin. Nin. Ini goceng Nin. Ini goceng. Satuin aja dah. Ini. Ibu beli bakwan jagung. Berapa satu? Ini apa nih? Oh, pare. Pedes. Lebih pedes lagi no mulutnya Nining. Nih, ambil. Ikannya apa nih anak gue nih? Ini apa nih, Ning? Da. Ini apa nih seberang sini yang di piring buka? Coba yang nih. Apa itu? Ini lihat apa nih? Angkat dong piringnya nih, gue mau lihat nih. Gue mau lihat. Apaan tuh? Oh, tuh pahanya deh buat embun. Pahanya buat embun. Paha tuh, paha yang nih. Ini yang kecil, paha kecil. No, no tengah. No. Nah, iya. Bukan, itu satu lagi tuh paha kan. Lu nggak lihat paha? Nah, iya itu. Ya, iya, salah lihat, salah lihat. Paha Ipin-Upin. Apa lagi? No, goceng no. Teri goceng. Ini apa nih, punya siapa nih? Ini dijual satunya gocap. Satu gocap. Set. Ya, cobain pipit, kue. Pipit ya? Iya. Kue habis hajatan, nih. Ini goceng nih. Goceng. Tadi ayam satu. Apa lagi? Bungkusin gue sambal dikit. Sambal dikit. Sambal dikit. Jangan dicampur, nggak anak gue kepedesan. Gue mau makan dikit. Ayah, bang aja. Banyak. Ini satu aja. Oh, iya. Banyak. Enak kan nih, Dak? Pingsan. Ya nih gue pesma satu. Tapi yang gendut. Ah, gue nggak doyan, Dak. Makan. Gue nggak doyan. Nggak boleh nggak dihabisin. Gimana nih nggak doyan suruh habisin. Iya, tapi jangan. Dak, lu punya air panas kan? Punya air kan kalau gue makan? Gue mau makan dikit. Itu ikan gue pisahin dulu tadi itu bagi sambalnya dikit tuh. Gue bener nggak doyan, nggak percaya sih, nggak bisa dipaksain. Iya, kue orang bule nggak doyan ya. Nasi aja, sayur dikit. Udah dibawa tadi. Sambal nih, lain sama sambal yang gue mau pulang. Kasih ikan itu aneh tuh. Kagak udah itu udah dibungkusin. Kasih apaan sih nih? Nih aja dikit nih. Nih, masakan si Nina. Kan. Apa ya yuk? Ambil sendok kita makan berdua yuk, biar romantis. Ambil sendok biar kita makan berdua biar romantis. Udah makan. Iya, anak nenek sayang Nasi belum. uduk tadi sama Pak M. Enak udah makan nenek belum. Bismillah. Gue mau no es ke apa kek? Es teh. Wen, es teh, Wen. Bapak neneng. Dia belinya kan bawang. Bawang sama kuahnya Beli sayur. bawang 3.000, yang 1.000 sayur. Belum sayur apaan lu sayur kemarin mau. Kan aja dia. Kasih aja ada sayur kaki. Dia mau. Parah banget ya. Apaan? Pakai dia ada duit buat Uang itu payahnya nggak dimakan di situ. Tapi itu kenapa tadi mas sampah? Gorengan harus banyak makan. Itu masih busuk kematangan. Awas, awas diri. Doyan nggak rata sih. Emang sodet sama buah. Orang kemarin aja katanya Makasih ya. buah gelas mana A? Lah. Ya Tuhan masih dibeginiin aja, aus deh gue. Ya kagak ada sedotannya, sedotannya sini. Gak tau gue aus deh. Tadi bawa diikat aja. Ya, iya, lu mah dia error juga lu nggak ngerti bahasa gue, bahasa planet. Gue bilang daripada dituang nggak ada yang beli, gue bawa pulang. Tapi gue minta yang di gelas. Iya. Bahasa planet dia nggak ngerti. Lu makan dulu, lu minum dulu, ntar baru di itu. Tenang kok neneng, kok neneng. Pemilihan gubernur masih lama. Iya, pedesnya sekarang. Banget sih Pak ya sampai ngabisin kok neneng. Udah gue belum makan coba dibilang habisin. Bener-bener dah. Mulutnya kan sambal Nina. Maksudnya jadi dua lu. Kayak sambal Nina. Udah. Enak kan Pak Jamila. Ada Pak Jamila pada. Awas itu. Itu berantakan. Oh, nggak doyan. Ini mah taruh di situ kali ya. Aduh, saya belum masak. Pak Yoyo makanya kelaparan. Mau beli nasi uduk males. Oh, ini kalau telepon tuh, selesai divideoin. Kan badan kalau lagi enak Lu bawa pulang. Ini lu lihat aja, ini badan kalau nggak enak, badan kalau nggak enak makan juga nggak nafsunin. Ini buat siapa nih? Nggak pakai ikan, enggak. Habis goyang lu. Goyang. Pan apaan? Goyang. Pan apaan? Itu sama Bu Camat. Ini dia yang bisa Camat sini. Nggak juara kasihan deh lu. Dah. Ini kapan? Ah. Oh, kalau orang mau lomba tuh les dulu. Kursus. Mau main lomba gitu kata tarik tambang. Kan saya bilang saya tuh grup cendol, saya tidak suka sama grup GJM. Mamang, cai. Neng, ini Neng, air teh manis tadi. Yang anget. Iya. Ya, tapi kan kalau menang kan paling nggak kan ntar bisa masuk Indosiar. Nggak kepengen makan lagi, emang lagi nggak enak makan. Nggak kepengen makan lagi, emang lagi nggak enak makan. Sakit. Boro-boro mau masuk Indosiar. Sayang nggak dihabisin makan. Iya tapi, Sayang nggak dihabisin. iya tapi gimana namanya? Sambelnya kan enak. Iya tapi, Kalau mau tuh betok duluan. Ada di sini pakar dan duitnya tuh udah beli es teh tuh duitnya tuh. Nah karena lagi Ada suruh bayar tuh duitnya tuh. lagi nggak enak makan kali ya, gue makan nggak bisa habis. Kenapa? Lah, dari kemarin nggak saya ini. Banyak lauk nih. Dari kemarin emang sakit tuh tangan ini. Itu berobat dong ke puskesmas. Gue nggak betah. Dapat saweran jajan dah. Oh, kita makan nasi padang. Nah, padang yang tebang. Udah lu. Habis makan padang teban mulutnya seriawan. Pedes soalnya. Makan bareng-bareng ibu-ibu rempong guys, ya Allah. Nih, si nenek makan bareng-bareng ibu-ibu rempong. Bayar duit. Daging babi. Nin. Woi. Apaan? Mau kemana? Mau pulang? Lu lagi ngeliat US. Tapi dia mau ngomong malu ya, udah kasih dia. Mau beli nasi uduk tapi tadi males gitu. Tahu kan dia pagi-pagi. Mana? Mau diapain? Masih berantakan di rumah. Iya, orang masih pagi gini mah berantakan, Po. Hah? Kita kalau masih pagi gini berantakan, cuman kita main-main aja. Iya. Stres kalau kita mikirin rumah mah nggak rampung-rampung. Waduh. Iya, ntar nenek masih pengen duduk. Oh, duduk deh. Gue mau pulang. Tadi gue. Gue dihabisin nih. Ayam tiga katanya daging babi. Lo gini orangnya no ada yang mesen A. Lo gue tempelin juga nih. Oi. Basi nih gitu aja. Iya. Ada Nina, ada Bu Nenek. Pepayanya. Ada ini, ada Bapun, ada Wawan. Ada mau pulang. Basi itu Pak, ituannya basi itu apa? Sekarang tinggal pangkas. Ini makan. Payanya basi, lu nggak percaya? Abis ih anak-anak mah bener-bener. Ya, nah, kerjakan lu. Kayak busuk abis. Pulang deh dicengin sama dia. Poncong langsung kabur dia. Nin. Kata dia gini, Nin. makanan orang kaya makanya jangan banyak-banyak katanya. Jangan langsung satu ini langsung. Mami. Apa? Gue tang gocap belum juga. Ya, awas tuh. Minimarket guys, tapi isinya bukan ciki, tapi ikan tongkol, sayur asem. Biasa pakai tas gede. Banyak duit. Oke. Ning, nak, lu kemarin nyanyi berapa ronde? Nah, nggak itu. Nggak nyanyi. Nggak kedaftar. Kok gue denger malamnya di sini rame lagi nih. Maaf. Rame sama apaan sih kagak? Gue denger dangdut, bener. Denger dangdut di mana? Kayaknya dari nggak ada ya? Kayak apa? Ida doang kemarin. Oh Ida doang. Rame sendirian juga Ida ya. Ayo habisin pada kemari. Ada apaan tuh? Ayam. Ada bakwan udah bakwan ituan. Oh, bakwannya dua. Ada no seberang sono ikan. Yang kuning ikan bandeng pesmol. Ada ada. Iya, makasih ya sayang. Siapa Pak De toh? Pak De nakal ya. Iya. Ada sayur lodeh guys. Oh guys, handphonenya dia kayak punya Mina ya. Ada Halo. Mau ngeliat Nina ngitung duit. Nah, yang bikin kepala nggak puyeng tuh duit. Kalau punya duit ada yang ngasih duit. Aduh. Saya udah makan belum? Nina pulang ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga teman-teman sehat, panjang umur, lancar rezekinya. Amin. Nih, Nina, makasih nak. Iya Bu. Moga cepet habis tuh bakwan tuh. Amin, amin. Amin.